Viva President Jacob Zuma, viva. Viva Nxamalala, viva. Siphilele Msholozi, siphilele. Maqabane, ma South Africans, izwe selibuyile. Sekushoda nje kancane. Selibuyile izwe, ubaba uNxamalala njengoba kade sikanitshelile ukuthi konke sekulungile. Umlomo ongathethi imanga. Siyamazi kubaba uMsholozi, kuningi asibonisile akwenzile eSouth Africa way back kune 9 wasted years abayiclaimayo, kanti kahle kahle yibo igebengu. Basibonisileke, bamhlukumezile umuntu omnyama kulesikhashanyana akade bekuso, bephethe basembusweni. Ungathi bana 20 years baphethe, sihlukumezekile, babuyisele yonke incindezelo back to apartheid. Ubaba ke uMsholozi usebenzile, wasibonisa ukuthi uyasithanda isizwe simnyama, usibuyise sonke, uhlanganise endlini eyodwa ngaphansi kweroof eyi-one. Asambeni ke ma comrade, asambeni sonke siyobungaza ngeyi-1, ngeyi-15 lapha eMabhida Stadium. Asigcwaleke lesa stadium, sibonise ukuthi intando kumuntu omnyama isesekhona, nokuzwana nokubuyisana nasemandleni. Asibuyeni ke sonke siyobungaza lapha eMabhida Stadium eThekwini, siyohlangana sonke sindlu emnyama, sikhona ukuthi noma ngabe simbiza uJehova ezwe izwi elilodwa lokuthi siyakhala siyisizwe sakhe, ukuthi asiphethekile kahle, asijabulile endaweni yethu yokuphila. Ngomusa ke wakhe siyazi ukuthi isikhalo sethu uzosizwa. Maqabane, sithi akwande, ayigcwale iMabhida Stadium, hayigcwale. Amandla Msholozi, amandla. Viva MK, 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 viva.